Piklo, therak meme do thai ave, thang thai ave anlo lasi. Neli ahin pen sodak choningri MLA aphanta arloso pini jail dokok pusi nangli lam paklanglo pusi lata nelitum nangkroilo. Sitame nangkroikre nangli jongsi lason nelitum aphan batai batai harassment nangpibom kangsai along vangve pulo tangte mo arnisi apor horbor nangpu nangkok pulo tangte nelitum ha adai ave. Lake nangli mena kechokche abang adai che-en nangji. Lake nelitum non pen sitame nangthan meklo. Lasi nangli halaso project along damdedetji aphan horbor nam kipu aproject lo pulote itum society along Karbi along ke kachingsai along kejutsi angdeng lo. Nelitum ke adai ta nanghe, areng ta nanghe, nangtheng ta nangthengthe, nangchok ta nangchokche. Horbor nam nangkepu pensi mo nangkhai along jutkok pulo tangte la-an ke itum arleng kekom a-Karbi le ke-ongdoi kali apotsi la-an ke nangne. Apotsi nang la kachingsai along vangra un-an pen ingsamjin pen itum chingsai lonang. Pen nangli vangbom hu jongsi nangli labangso kechokche alam nangchukubirji rat along kevang alongsi nangphan nangpasiksak pulo tangte komat asongsi nangpasiksak ma labang ke nelitum halaso asong aphan sodak pen se pender pisi nangli pen kechokche abang pen chingvai. Lake pini labangso chethan pon daklo, damtang sitame neli paklang pon social media along. Bidya Sing Engleng kevang along komat hamphang asongsi kevangbom ahut pasiksak ma, halabang ke neli sodak pen nanglitum aphan choningri ponlo non pen sita. Lapen ako isi alam dothulang, la horbor nam kipu anuttin nangpudun jam damtang neli theklonglo Bidya Sing Engleng amen pen horbor nam kipu Diphu along chebor prong prong la APHLC osomar atum pen kechenglok la Kursing Timung tong kejapon pine ta Kursing Timung theklong. Lasi lason keklem abang ke chokche. Nanglitum ta nangji pulote laso akangsai along le nangcherapdunnon. Ladak itum chingsai rapel nang. Nang la Kursing Timung aphanta pini labangso amphang pen ta nangpachinilo. Nangli hala Diphu along horbor nam kipu Bidya Sing Engleng amen pen horbor nam kipu, suwa dokok apot suwa kepedan pu laso alam konat ingul pensi nangli laso horbor nam kipu ma, halabang nelitum sodak pen nangkroi thekthe lapen nangpinrem halabang ke. Athe nangli ingsai nang, itum ladak kangsai jutai along le vangnon. Nang Kursing Timung ta vangnon. Ladak itum Karbi chingsai lo, ahokpet chingsai lonang, ingsamjin chingsai lonang, chebhong nangne, chechok nangne, chetheng nangne, itum la ingsamjin pen kachingsai haladak le vangnon. Apotsi nanglitum aphanta choningrilo sodak pen mo halaso apor arni kehor ahut Bidya Sing Engleng atum aphan, banghini aphan kangsai apor arni kehor ahut abang ke nanglitum ta hadak le vangra nangcherapdun. Lasi neli kadokave aphan sitame choningrilo, lapen ladak nihang nihang kedo gaonbura rong asar amei pen kechenglok sorkari gaonbura do-an atum sitame nanglitum aphanta choningrilo, halabangso kangsai ahut abang ke un-an pen nangcherap chetu pen itum ingsamjin pen kangsai along rap peji aphansi kadokave aphanta choningrisi neli lamthe pen ington.